оргкомитета шуга дӀаала йоах. Фу йоах оаш, раьза дий шо? Прежний состав плюс, ну, минус Зурабов Муса ше отказать даь ва, цу меттала тхоай доакъашхо оргкомитетера Мальсагов Муса, из цар вайта аьнна, укхаза из даь белгалваьккха вар, из тхона хет бакъахьа хилча тхоашта царна. Из тхоашта юкъе хьачувелла, ялх саг хьалха хиннараш а, цхьа Мальсагов Муса, Зурабов Мусай меттала хьаюкъе велла, кхоана дӀадаха, тхо викал дой оаш, тхона пурам лой оаш? Нагахьа санна цу хӀаман раьза воацаш, духьал волаш вола саг, тӀехьа хабар хургдоацаш, укхаза хьатӀавена, со цу гӀулакха раьза вац, бахьан ер да са аьнна, обосновать даь, ший хӀама хьаалча бакъахьа да. Хьаалча, оаха кхетадергда, тхоашта мел хьадергда, хьаадаьд. Нагахьа санна духьал саг веце, шун пурамца, кхоана Ӏуйранна 9 сахьат даьлча укхазара делегаци дӀагӀоргья. ЦӀераш яха йиш я: Абадиев Идрис ва, Ужахов Малсаг ва, со ва, Ахьмад, Анжела я, Погоров Ахьмад ва, Гагиев Висингири ва, Мальсагов, Зурабова Наталья, Мальсагов Муса ва. Раьза дий шо? Даьла раьза хилва шоана. Даьла раьза хилва шоана.